ثم عطيتني فرصة باش نتكلم، ولعبت هذيك ال partie mais لا، عطيتك فرصه، على بالي واش راح تقول، تفضل. لا لا، معليش معليش، هنا راك ça c'est de l'histoire. C'est de l'histoire, justement, il faut en parler, il faut en parler. Donc c'était mon 19e match. مع الفريق الوطني، c'est-à-dire منذ Voilà, j'ai joué le match normal, le plus normalement منذ 82 بعد la Coupe du Monde. معليش، le plus normalement du monde. راهم خوتي، même الشيخ، انا في قضية اخلاق ولا تربيه ما الحمد لله. انا ضامنين. كما قال. Pour l'histoire, justement, pour la petite histoire، مع الشيخ كان مدرب تاعك في الفريق الامل، وانت اللي كنت وقيلا capitaine d'équipe, c'est ça? En tous les cas, ça m'a fait un grand plaisir وين à l'époque moi j'étais en équipe A وكنا غادي نلعبوا مع البرتغال. هكا rappelé, c'était un mercredi وين الحق ما appelé الشيخ تاعنا سي كمال، وين هدالي comme cadeau, comme capitaine d'équipe، قال لي انت دير capitaine d'équipe par rapport الاخلاق والتربية تاعك وال rendement. الله يبارك. وين ça m'a fait plaisir بكل صراحه، ماشي ميرا قدامي طاها لي. Bon, c'est comme tous les joueurs يبغوا يديروا capitaine d'équipe وديروا équipe nationale espoirs, c'est pas donné. Donc revenons, وراه مشكور، راك مشكور الشيخ، et ça fait 30 ans ما شفتك، c'est un grand plaisir اللي شفتك. Concernant le match à مصر, bon, moi j'ai fait le match normal comme tout, normal, normal. J'ai fait pas, ما درتش un grand match, ما درتش un mauvais match. Et malheureusement, donc, on a fait match nul. À l'époque, ils ont égalisé à la deuxième mi-temps. وين قالوا باللي هذاك 5, il paraît قالوا الله يرحمه، ما مات ولا، على حسب les rumeurs، هذاك la demi-centre طلع sur un corner، طلع معايا، soi-disant طلع معايا. Bon, طلع معايا ولا مع واحد اخر، اي كيف كيف، انا ما طلعش معايا، طلع مع محمود قندوز. الله غالب، الاخر جا de loin حطها بالراس، قال لك طلع مع بخير. ما كانش مشكل، بالك c'est une erreur، معليش، رانا ندافعوا على l'équipe تاعنا. C'est une erreur ولا تكلمنا انا وياك محمد؟ تحس روحك visé هذاك الوقت؟ Oui, de la part de certains صحفيين. صحفيين، ماشي كاع، parce que علاه، donc si je reviens un peu en arrière. تفضل. Parce que لعبنا خطره الماتش مع كامبالا، مع لوغندا à كامبالا، خسرنا par 4 buts 4. 4-1، نعم. 4، كنا خاسرين 2 buts، باقية 20 minutes la fin. Il a eu l'expulsion تاع محمود قندوز، نذكر نحييه ونذكر على خير، carton rouge automatiquement. هذاك الوقت الشيخ حميد زوبا كان دار les changements, c'est terminé، كملنا 10. Donc ce qui veut dire ما je sais pas, tactiquement ما قدمناش روحنا. En plus on était fatigués، كنا عيين، parce que علاه، في هذاك les 20 dernières minutes ماركاونا deux autres buts، سما ربحنا، خسرنا 4. هنايا؟ لا لا، في في كامبالا. في كامبالا. Bon, avant de revenir au retour, il faut le dire, كنا 72 heures avant le match, كنا في كامبالا، on a fait 16 heures de vol. قلعنا على 9 تاع الليل في بوفاريك، وصلنا العشية 4، درنا escale في جده. On était fatigués. Donc on n'a pas récupéré, il faut le dire. Donc juste après الصحافة دخلوا عليا، ودخلوا عليا انا وعلى دريد. Bon, معليش، ça m'a motivé. Au retour لعبنا contre l'Ouganda, contre l'Ouganda pour qualifier les Les enfants. فزنا 3-0. فزنا 3-0. سا لي راسي نلعب كيما نعرف، لعبت كيما نعرف، وكاين كاسات تشهد عليك، j'ai fait un grand match. Donc ça veut pas dire j'ai fait un bon match à كامبالا parce que كنا قاعدين. Donc revenons à مصر, c'était mon 19 ماتش، والله وين بكل صراحة خوتي شهدوا، j'ai ديت la confiance, ça y est ديت، d'autant plus كنت titulaire، نذكروا انك كنت titulaire، نعم. Tempérament libéro، بصح كنت تلعب stoppeur. مع قندوز محمود. معليش، كنت نلعبوا، كان bon tandem انا وياه. Mais à l'avenir قلت انا nous sommes à l'approche du mondial، كان الناس تطمع، il faut le dire، tout joueur يطمع. والحمد لله ما وصلتش l'équipe nationale A du jour au lendemain، راني بديت من ال cadets, juniors, espoirs, militaires، وفت والحمد لله فت على السبعة تقريبا من les anciens joueurs ديال FLN. علموني بزاف صوالح، déjà الروح الوطنيه، ال respect وال rendement، وخوتي يشهدوا، même سي كمال واحد il doit reconnaître. En plus de ça, il y avait l'apport des entraîneurs تاع l'URSS وين on a beaucoup appris ثاني sur le plan physique, sur le plan tactique, discipline et cetera. Discipline ثاني كانت عندهم. كانت عندهم. Donc انا ce qui m'a vraiment حبسني psychologiquement. Là où j'étais limogé le seul nom انا وسي بغلول. كان بغلول الحارس السابق تاع وفاق القدس. Bon حبس، bon il faut le dire، انا suis très modeste، انسان متواضع. الساب التواضع je pense هو اللي هرسني بكل صراحه. Le seul nom اللي طار ما كانش juste après le départ تاع الشيخ حميد. زوبا اللي خلفوه. خالف، وانا نحييه ونحترمه السي خالف. Bien sûr. هذا c'est un choix، c'est un choix، je respecte le choix، mais au fond de moi-même غادتني بكل صراحه. J'étais كانت هذيك هي la dernière sélection تاعك. J'étais jeune، j'étais ambitieux، نحوس نوصل aller le plus loin possible. هما خوتي صنتو اما هنا c'était moi، j'étais très simple. J'écoute، عندي l'écoute، ما نقولش بلي انا grand، ماشي grand. وين دروك الشيخ راه يقول بلي كنت grand، هذا وفقت برحي بلي كنت grand. الله يبارك. Comme après 30 ans. Non، كي تلعب مع فريق تاع 82 automatiquement grand، راك grand. كان هذاك الوقت y avait pratiquement واحد 45 joueurs. الله يبارك. En équipe nationale. Équipe nationale. On avait trois équipes، donc تنحي بالخيره وتلعب فلان، تنحي عصاد وتلعب فلان، تنحي بلومي وتلعب، c'était فهمت يعني y avait 45 joueurs، tout le monde travaillait، tout le monde était فهمت. يعني problème محدي كي جا كيقول لك التغيير، كيجي مسؤول على راس الوسمه فيه تغيير، donc هو محمد قاستو parce que قاستو غير هو، c'est-à-dire محمد شهاده امر بالون، c'est très bon défenseur، un défenseur. قال لك ماشي زعما حدينا fautif ولا، قال لك il veut savoir، c'est-à-dire la vérité على هي هو اختار. بصح محمد حكيت لي انت كنت يعني قبل يعني après 88 وين لعبت يعني كاع كي جا يعني الاخر دار لك il a fait confiance، دار لك يعني دار ثقة فيك السي عبد الحميد زوبا، ولو انه قبل من 82 كنت في الفريق كذلك، لا؟ Oui، كنت c'est grâce à la proposition تاع سي الخضر بلومي. Monsieur روغوف. Voilà. ذاك propose، قال لي هو الحق هو propose، قلت له يعني pas mal، قلت له كاع اللي يلعب في الجمعيات وهران كاع تبارك الله، كاع متربيين، كاع يعني مدرسه باينة يعني. Donc suite à la finale لعبنا contre l'USMA وين الحق j'ai fait un bon match. في الحق كنت en pleine boum مع la jeunesse و l'ambition والخدمة وال sérieux. Je ne sais pas، طاحت l'occasion مع روغوف وسي الخضر بلومي، قال لي me faut un libéro. الحق هو ما عطيته يعني. هو اللي m'a proposé، قال شوف بخير راه pleine boum. Malheureusement في هذيك la saison، malgré ديت la finale ولعبت مليح وكذا وكذا، ما علينا، التاريخ يشهد، j'avais un problème d'hernie discale. Alors ça a été un handicap، j'étais convoqué في ال regroupement contre la Haute-Volta وين نلعبوا في وهران، ربحتوا. سبعة. سبعة سبعة، ça a été un régal. 7-0. Mais malheureusement, j'ai pas pu suivre l'entraînement. J'ai abandonné. Donc j'étais opéré à Paris et j'ai repris le championnat 3 mois. نذكروا برك باش اسمح لي الشباب ما يعرفوش، la Haute-Volta c'est البوركينا فاسو تاع. بوركينا فاسو تاع دروك. Alors من j'ai عاودت رجعت la compétition، كان باقي 3 mois la Coupe du monde. Bon ربي ما كتبش. Juste après la Coupe du Monde, le premier stage avec Hamid Zouba, j'étais convoqué, j'étais titulaire à part entière, fait les 19 matchs. Et malheureusement, خرجت par la petite porte, ما عليناش، c'est pas l'équipe تاعنا، elle appartient à tous les Algériens. tous les joueurs en forme. وهذا هو الحمد لله، المهم اللي شاركت. نولوا برك المقابلة هذيك انت شاركت فيها صالح. 84. 84 نعم. تاع تاع الجزائر لعبتها. نشفى هذاك c'était، وعلاش نقول les Égyptiens chaque fois on a eu des choses معاهم. معاهم. C'est que à chaque fois نلعبوا معاهم في des périodes un petit peu difficiles، فهمت؟ انا هذيك la période نشفى لعبنا معاهم، كنا في la trêve، c'était le début. Avec beaucoup d'absents، كان غيابات كثيره. لعب، d'ailleurs je me suis blessé، لعبت le match هذاك، بعد le match retour j'ai pas été. ما راحش انت؟ ما راحش le match retour، on fait ماجر ماجر. 1-1. 1-1. سجلنا الهدف première minute بن صولة. Donc les Égyptiens في الامر هذا كانوا سابقيننا، تسمى les coulisses تاع الخدمة à la CAF، يعني on jouait tout le temps، le match aller عندنا، le match retour عندنا. عندهم. Donc ils avaient une avance.